Bataras. Ah, bataras. Bataras. 1836 is 1843, air a rèir na daoine a dh'fhàg às an Diùras na h-uair sin a bha. Sguir na duain, sguir na naidheachd, sguir na sgeulachd. Sguir a' chèilidh fhèin. The walking was a dignified affair. You know, there were three different kinds of walking altogether. No. Clò mòr, clò gorm, the Harris Tweed. Them myself and their Harris Tweed. What's their Harris Tweed? Nothing like the other to do up in here. Oh, it wasn't Harris Tweed. A pity we hadn't a bit of it. Yes. What my mother made. What my mother used to make. Ò, tha blàths an seo, chan eil mòran, chan eil mòran. Uill, an ceart, dìreach chan urrainn dhomh, I mean, latha no dhà, chan eil latha dham bheatha nach bi mi a' cuimhneachadh air rudeigin mar sin, tha e a' tighinn agus a' falbh a-rithist, ach nam bithinn a' meòrachadh air treiseag, thigeadh gu leòr dheth gam chuimhne. Chan eil cuimhne agam cho math 's a bha e idir. Chan eil. Sia tobraichean co-dhiù a tha ainmeil ann an Ràsar às an eilean. Tha Tobar na Creachan ann an Òsgaig, Tobar an Ònaich sa Ghleann, Tobar an Fhìon air Thobhtagan, Sruthan Lag a' Chrò, Maonaig ann an Hallaig, agus Tobar Màga Saoiseis. Slat gu tòiseachadh agus ceum coise gu dèanamh. Sin às an fhad 's a bha thu bhuam an-diugh. Cha robh iad a-staigh, chaidh cuideigin a-mach 's cha robh sgeul. Smaoinich iad air rudeigin gun a dhol a dh'ithe, a bha, fhuair iad am poc no spealagan air an stafaidh 's am buntàta air an sgaoileadh. Thòisich mar a bha iarraidh. Cha robh àite nach do shiubhail iad dhan àird fhada, a-null 's a-nall, 's ann an èirigh na grèine, thàinig tarsainn air a' chorp aice 's gun chnàimh slàn ann aig Clachan nam Molach. Cha robh duine beò a-staigh an sin ach an teine air a chur às agus am bainne a' sruthadh sìos air an làr far an do thilg iad na miasan bainne air an teine agus a-mach àsan. Agus bha iad gam faicinn ga caoileadh sìos aig àite sa ghàrradh, Bun nam Bodach ann a shin, shìos leis a' chladach. Bha iad a' cur nam boireannaich a-steach dha na sgothan ann a shin, 's a' chlann. 'S ann ann am baile beag ris an canadh iad Crògo. 'S ann an sin a bha an dachaigh aca, ach mar a chaidh iomadach teaghlach a bharrachd orra, chaidh an cur às, 's chaidh an dachaigh aca a chur na teine. Agus nach e a dhol am falach ann an clais a rinn i. 'S e, leis a' chaoidh. 'S e, agus sin mar a ghlèidh i, bha a' chaoidh dhan a' chlais. My mother was 92, and she had a loom and all that, and a family to bring up. Yes. And two cows. And peats at that carrying from the back of the hill. When you get back, mind you, it wasn't an easy thing. Mise a' dol a shealltainn a-mach an ainm an Athar, 's an Mhic 's an Spiorad Naomh, Dia rium, 's Dia nam dhèidh, 's Dia rium. Mise ann an làrach, Dia còmhla nam làrach. Mise a' dol a shealltainn an làr, Màiri Mòr a-mach. Tha Brìde ro ghlaic, 's gu bheil i a' ruith an dùthcha, a' ruith an dùthcha gum bi ceart. Tha mise a' dol a shealltainn a-mach ag iarraidh fios fìrinneach gun fhios brèigean. Air a fhuair Mòr fios air a-mach prìseil, gum faigh mise fios air an nì tha mi a' dol a dh'iarraidh.